Talakad tamu pu para king nobena king Indu ning Alang Anggang Saup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta king arap ning mapagmulalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing divinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atsu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-minsan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atsu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atsu banua at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapaglualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamu ngan pu. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikakalugud la, antimo nung makananu ning lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sa parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning Alang Anggang Saup, Santa Maria, Santang Virgen, kinagli alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup, ban mikapuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu ning lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Ban maging mamut kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamangumpisal. Ban atalus mi king Dios ing magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban makapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan ning pamangobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mangaperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa ming gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang making upaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadia kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyaun na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni, tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Ngening aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Santa Rita ning Cascia. Kambe ding kekatamung pansariling kapagnasan para kaniting banal a misa, iyabe tala ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Zeller and family, Ferdinand Lising and family, Ackroyd family, Miraflor family. Para king kapasalamatan king aldo kebaitan da ri Ana Margarita Everett, Danilo Vergara, at para king 99th birthday nang Dr. Ramon Pandilio. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king kapasalamatan da king wedding anniversary da ri Perry and Fe Supan. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe and Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Natividad Perez, Ranilo Dairit, Bella Trinidad, Michael Alfaro, Rosel Montemayor, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Eliza Rain Tulio, Lamberto Macalino, Reverend Father Sotero Yutuk, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Raymunda Mateo, Emiliano Pinlac Jr. Para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Domingo Sr., Lizelle, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Zenon, Mario, Anfel, Glazer, Godofredo, at Rolando. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo, ing Ginu manatili ya kekayu. Kaniting aldo, ing Indung Santa Iglesia, ating pamilyang Agustino, parangalan ne at gaganakan, ing mipnung tula, ing bie na at kabanalan nang Santa Rita de Casia, ing mayaus a advocate of the impossible cases. King kayang pamilatan, saup ning kayang panalangin, anyawaran ta sa ngeni king Dios itang grasyang akit taya ngan ding sablang malilyari king bie tamu, a makaintulid king kaburian na ning Ginu. At milinan ta sanang sala pamisip king kaladua, ban akit taya ding sablang bage antimong ibat king Dios. Sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan, ban tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang ginawa kang Santa Rita de Casia, talapanigapu ring milalako na pag-asa, Ginu pakalulu. Ikang mirake kang Santa Rita, metung karing suksuk a sinugat king buntuk mu, Kristo pakalulu. Ikang minantabe kang Santa Rita, king anggang kasakitan at kapagsubukan king bie nang delanan, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepanatilian meng tapat i Santa Rita, ing padrun ning kakaluluan at kapakumbaban nang Kristo. Mananu na sanang ding keyang panalangin, saupan da kaming mibie-bie mipnung katapatan king kekaming estadu, at iyatad king kaganapan a pepakit mu kekami king kekang Anak, a mabie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ngeni, pakiramdaman yu ku, ikayung sasabing, "Ngeni o kaya bukas maglakbe kami king syudad a anti keta, at karin kami magdatun kilub na ning pabanua. Manintunan kami at tumipun dakal a kualta." Balu yu waring daralan na ning aldo bukas? Imbie yu mengari mu king ulap a lalto king saguling penandit, at kaybat mawala. Inya ining sukat yung sabian, "Nung buri na ning Ginu at atin pang bie, daptan mi ing anti keni o ing anti keta." Dapot tutu kayung mangatas a lub at mapagparangalan. Ing mapagparangalan a anti kaniti e ustu. Uli na niti, ing taung makibalu king mayap a sukat nang daptan, dapot e na daraptan, mikakasala ya. Ing amanu ning Ginu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Pakiramdaman yu ini, ikong sablang tau, tingiran yu, ikayung keti king yatu, taung mababa o matas, mabandi at kalulu. Bakit paitakut ku ning manganib ku at karing kasalang a makapadurut kanaku, o karing taung manalig king karelang pibandian at magmayabang king karelang pibandian? Katutuan king ala metung mang tau ing makayatbus king keyang sarili, ni asali king Dios ing alaga ning keyang bie. Ala kang malyaring pamayad king tau, nanu mang atyu keya, e sapat ban ing bie na aligtas na, at kapilan man mie ya. Balu na king mangamate la ngan, pati ring biasa at mangmang, at ing sablang tinipun dang pibandian, karing aliwa ra mu lakwan. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu pigkatiwala ne kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. King panaun a ita, sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyu king lagyu mu, Binawal mi ya, uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus, "uling ninumang darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninumang e laban kekatamu, para kekatamu ya." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kung maghanap po tayo ng isang common theme sa mga pagbasa ating narinig ngayon, yun ay ang isang paanyaya sa atin sa kababaang loob, humility, kapakumbaban. Kung sa unang pagbasa, nakita, parang animo ing sinesermonan ni Santiago yung mga kampante sa buhay na gusto nila, inisip nila, "This year, pupunta kami sa lugar na ito, magkakaganansya kami, kami aasenso sa buhay." Pero pinapaalala niya, in a sense, "Di mo nga alam kung anong mangyayari sa'yo bukas. Yan pa kaya ang isang taon, dalawang taon, buong buhay mo pa." He exhorts us to see our lives as following the will of the Lord. Buri na ipakit kekatamu, ding sablang bagay mapapalyari, agpang king kaburian ning Dios. Agyamang masakit isipan ta, agyang masakit isipan ta. Inya pin ring aliwa, ing sasabian da, "God willing, magpari ku," ring, "God willing, mayari ku, God willing, mayari ining business a ini, mikwalta ku." And what does humility, where is the role of humility in this? In a way, papakit na kekatamu ing kababan lub, bubuklat na katamu king grasya na ning Ginu. Antimo makanta mu rin ing pepakit, ikit tamu king bie nang Santa Rita de Cascia. Inya pang anak ya pa pu, bisa neng magmadre. Pero, mi-arranged marriage ya. Mika-arranged marriage, so, memintu ya pa karing kayang pengari. Pero the first years of her married life were not so good. Meging yang battered housewife. Uling masikan ya, kasi mabayat ya gamat ing kayang asawa. Ing panaun na ita, usu la pu ring vendetta, kanta. Pero later on, uli na ning ganakang papakit nang Santa Rita, ing kayang kapibabatan, ing kayang kalukan lub, papakit na ing santingan ning bie kasalpantayanan. Inya later on, ing kayang asawa, magyaring mayap. Mangadi ya para karing, king kayang asawa, ban sana magyang mayap. And he was getting good. Bubuti na ang kanyang pag-uugali until pete re ding karenang kasalang. Ding karenang aduang anak, buri dang magiganti, revenge. Pero balamu ing pangadi nang Santa Rita, nung man katamu ing malyari, mas mapa ing kuanan mu ne mu ring anak ku kesa king mikasala la pa. And lo and behold, a year later, mete pin ring anak na, e uli ning pete re, pero uli na ning sakit. Pero mete lang me-reconcile ing Santa Iglesia. So at around 30 years old, megi yang biyuda, ala ne ring anak. Ya na magdili-dili. Nya isipan na, pota galang, malyari na aku magmadre. Pero at first, hesitant la pu ring Madreng Agustino ing paluban de, kasi biyuda ne. Ing ideal, e dapat mikasal. Pero technically, e ne kasal kasi ala neng asawa. But lo and behold, miras mu rin king puntu, king bengi, metung a bengi, pakasara da ring pasbul. Pero uli da ring saup ding patron nang Santa Rita, mekalub ya pa mu rin king pasbul na ning monasteryo, and for the rest of her life, megi yang madre. So in a sense, marakal mu rin kapagsubukan delanan ni Santa Rita. From her husband, from her children, from her life. Ing karelang sitwasyun king panaun a ita. Agyang mu rin karing madre, karing kayabe nang madre. Ita pu kanung one time, midinan neng stigmata, miturukan neng suksuk king kayang kanuan, ing bau na. Malingasngas, e da buri lapitan ding sisters, uling ning bau na nitang sugat. And she bore that patiently. Uling balu na, deni ngan malyari uli ning kaburian na ning Ginu. At sometimes, masakit mu ring isipan ita. Antimo pu itang enalbe keng Gomburza. Metung karing last nights da ring kaparian. Tang magkuentu da ri Padre Burgos ampo Padre Gomez. I Padre Gomez, ika-counsel ne i Padre Burgos. Kaybat at one point, aisip nang Padre Burgos, ang sakit isipin, yung gusto ng Panginoon na mamatay tayo sa garote. Kasi marakal ya degrees, maragul ya position king Archdiocese of Manila, and then, all of a sudden, ma-implicate ya mu ing lagyu na king metung a motil king Cavite, at mate ya agad-agad without fair trial. Pero that night, lalawen dang lalawen, o bakit? Ing balu nang isipan, sabian nang Padre Gomez, agyang masakit, balu tamu nanung ustu. Balu tamu, atyu tamu king sala. Dun tayo mamamatay para sa liwanag. At kahit masakit, minsan mahirap isipin, that's how the will of God goes. And we are invited to be open to that. Kaya naman pung ebanghelyo, imbita na, lalawen na pu ning Ginu, imbita na katamu lawen. Yes, we are baptized, we are Christians, pero ing sablang grasya, e ngan exclusive kekatamu. Uling atin mu ring aliwang e Katoliko, e Kristiyano, e ta kadaya, e ta kalahi, pero daramdaman de, panamdaman de mu naman ing grasya na ning Ginu. Panamdaman taya, lalu na itamung Katoliko. We have the fullness of the means of salvation, arapin, atyu kekatamu ing misa, ing sakramentos, ing Santong Kasulatan. Nanu pang pantunan tamu? We appreciate what we have, yes. But we also recognize, uling ing Ginu, He also works karing aliwa, karing aliwang tau. Minsan ding aliwang tau, isipan da, it's fate. Ding aliwa, isipan da, it's chance. Ding aliwa, isipan da, miswerte ku. Pero kekatamung Katoliko, atin tamung metung, atin tang amanu para kanita. Providence. Providence. At what does humility also ask us to do? To be open also to divine providence, to recognize divine providence. E sana uli ning ketasan lub, balamu i-close in ing kekatang sarili. E tamu lawen mu ing kekatang sarili. Akit tamu rin sana ing kimut na ning Apung Ginu karing aliwang tau. E tala man kalahi, e tala man kadaya, e mialiwa no man panugali o ali. At awan, e waran tau sana king Ginu, iting grasya, mibuklat tamu naman pusu't kaisipan, ban akit tamu ing kimut na ning Dios king bie tamu at king bie da ring aliwa, king saup ning panalangin nang Santa Rita de Casia. Panuanan na kata sana ning Dios, mangga man king alang angga. Santa Rita de Casia. Manalangin tamu king Dios, ing mapamatawad tamung Ibpa, ali na lang kekatamu king keyang wangis, ban mie tamu agpang king keyang lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Santa Iglesia, meya agpang king dibinung kayapan a lub a mipakit kekatamu kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding sablang bansa, mipanuanan la kapamilatan ning lugud at kapatawaran a papabal nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding pamilya, tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamikayintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ban itamu ngan, ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu karing bage mayap, at kapamilatan ning kekatang pibabatan at sikanan, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, a mapamatawad ming Ibpa, birian mu ing kailangan kaming mie, ban kamtan ing taluktuk ning kekang lugud. Ipagkalub mu king kapamilatan ning agyag ning Banal a Espiritu, dasnan mi ing katuparan ning kekang kapagnasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios ning sablang pakalulu, binayu me i Santa Rita, at gewa meng bayu, metung a bayung lelangan king kekang wangis. Ibayu mu kami naman sana nung makananu meng binayu, kapamilatan ning pamangawa mung katanggap-tanggap keka, kareting kekeng ain ning king kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang anggang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daradit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, at ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daradamit da raun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua yang tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka, pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging meto kaming katawan, meto mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pipamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria, kapilan man ing Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Santa Rita at ding sablang santo, pauli ding pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ing sablang keka mematula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ike sanang mipasiknangan kapamilatan ning upaya niting sakramento, mabiasa kami king alimbawa nang Santa Rita, ban pagdulupan da ka babo ring sablang bage, at bibie-bie kami keti king yatu anting bayu mung lelangan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. So, ina pu ing tauli ku pung misa keti Pampanga, bayu ku pu luslus pa Manila, pabalik pu king Saguday, Quirino. So, bayu pu ing sabla, bayu mayari ing sabla, dakal pu salamat talaga king parokya tamu, kang Among Arnie, karing sablang sinaup, king kakung pamaglakbe, bie bokasyun, angga king miras tana king ordinasyun pangapari at Misa de Gracia. Pasibayu, dakal-dakal pu salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ume kayu king kapayapan at lugud kang Kristo.